Tadlu yiskunu wele lahirtamach way Tony McMahoninish mach mi sauna fin wall lugavesera gusenendi leshin freshen in the hihena ta ichi umosh ro huas a halana karach mlaiklia agus kulturi moren the tide leve partichon agus yeda on freshen and under lunch heller on lu yiska. Ket faltru to Tony McMahon. Margaret Reisha Vartina Hara. Tell me, come on. Tashe ime chigi lav helenish and lav clay god on a freshen. O will. So nilen kiola henimagum. Ach ta shans good yuki fiaus a shin marta operoid le den of ermachiaun brain surgery murdera and igaun brain fiasa. O will. Ha gak shans grisha shin derelish and cray live at agam. Sure. Was can I tell you no broad can you in Russian near in be? In London. Oh, London. Aga subroid an a himul is shahe erbanum deep brain stimulation na DBS. DBS. DBS and Barakafur me ma fishin na the McKint neurologist and far as an airing the Tamakapa on top of Tygol Inchik and Sherm Laclear. Sure. Agus the Volshishin an operate gum. An operate Rub Simul Avartin Tagesh Kurter electrode an Vyog Beduk is Jack Godain Sikyaun. Huh. Agus Ta Shrong New Wire Attack to Machashin. Agus Buskebyg mocht mordera agus is fader knapa of rú agus kurnishishin charge byg is chaksin electrode agus kurnishishin derilishin handshake mordera. Quidde? Agus kurnishishin simul. Na chwil, agus or bedda braid ydyn o er gulior dyn se, wulis ad kudishan. Tashidenta Gominic for Mishamak Vime Fekhan their YouTube le DNA. Agus fi Violet or Cloituk Farin Snishaski the classical violinist band Farsho Agus the Lingna Hopperider the Kur and Ferrin and Violin Fidavigay. Agus nur vien surgeon agabar is dir gadain sikhaun the kam hosing bukhin a kasul vaidin or hosing agus a queen to artist sin operaide vien kre imehe as a love sha agus feder dinner bay fechantar in operation show or YouTube. Would have said Kerul Makim do to me, Kamerolet, Marmarinier Meleta, Shakitach de Shame, Nervis and Nobrod Roy North, Bihobuska Kul, Nakilove. Well, Shin Dirkun Rada Tai Geshmarta Karalyatsa Kahalo Kuik. Tashe Gubber documentary film Ermahel. Agus shin and plan and tag and camera sticks and operating room.
agus go gut fi an bosgorm agus cúp dras beag fúnmáil nó roi éige na cas. Agus bhfuil sead cead a díras tú a lár an lá paréis an na lug, díar tú leis na dochtú dígus leis na banal trí, bhfuil si bré? Nach mé sé íntal. Ach, le gael eich yn eich, Mardir, eich yn edrych sbryg ys gael eich ys dewlych. O gael eich, egyr o ddylwg y tŵn ei, is yn rwtio, is gwaar clehed y laba y fech yn nabro eich agal ort. Ni le'n chwys eich yn fech yn nabro eich agal eich dychlygan, a chwaan mae yw'n tari grehe y fe dy laba. Craig me love, Shindirike, Vartin. Agus yn sin... Agus ta anam... Egan specialist an Gratio Dystonia. Dystonia. D-Y-S-T-O-N-I-A. Dystonia, sure. Agus, on veile dore, chynig tuwer an YouTube, vi sa kas a veile in erfa blient an a ia? Oh, vi, ta sa rasha stoichin ish. Oh, ta sa beofos, ta? Oh, ta, agus, ta sa shain tarkin. Bych sla dia, sure. Tí mog an cheol in is i dain tú héine níon an túmór an teistil tá sam gur bhí tú lánú gála ag féle bhfuil í clensa ach biné mór an a bé? Biné ní rás annach tranó na bháin chun cógardacha sí anamh le Peter a Lachlan gur an CD nua amach aige se necha tú ag de áit dúchas ag bhfuil leith cheol inis chuibich. No, no, Tá an chuirim cheolán agus an sin tá réalach records a bhfuil seola de lúas gonú faoinháile. Sin é, bhfuil réalach records dám beag ceoltóirí atá i gceist i gúnta an pláir. Se. Agus tá lipéad nua a cairníní acu agus tá si sin i mán an seola. Sinne o'Crochwydnach, eh? Fyn second is Jack Talty. Jack Talty. Jack Talty. Si. Fair Constantina. Fair Constantina. Agus, on lang note, nach, en tenni me fe sedd o glwys go. Sin dyrke, the long note. Capas go meach yn tydl sin yr unach, mar is fwyn fal y galeir y ta'i gest. Si. Agus ta ffôn on o wylyn lang noted? O'r ffôn mal e ben i he? Ffôn mal, se fi yn lang noted yn cedd cernin rif i yn me i neud yw'r tractor ddo. Ro. Ac ffôn fal y galer y ta o'n cewn sio. Wylen chwyd gynnu ffôn wal o Tokied wai dyrm wedi oran yr esianos? Sha ta reintico anna cwn mar dera. O, wyl anna cwn er, gyda es? Agus awran y liawr as cwnda hiri. Awran y liawr, sha. Nes ta... Reint biog blion ta catin is o yn me yn tafrd y sio. Fi ma gael y ffyr ego, tynnwys cynnwyr y chas tŵ yn y ffyn, o'r chas tŵ lwg lecheli eto nhw, bed ffyn wal y fi casted, agos o chwrs y blecheli. O'r chas tŵ lwg i adeg ag yn am o boen mŵr on? Lawon tafod o be? Fi gais, lawon, lawafadag. Bin yn ceid o'r hosnig yn cratio ar my law. Sure. Dwi fi mae dynaf yn tafod o sin. I be? Cymru cwig blien o hyn o mar sin degus. Sure. Bin yn ceid triblod o fi gymlu my law. Sure. Agus sin na'r hosod sé sin y doso. Agus, wel, ni ddew sy'n tedd, ach, chwetw nhw'n go Indi, yn sy'n tentw nhw'n go Indi, gymynu cair nhw'n ach dain? Sia, fi mes yn Indi,
gach blian ar fad cuid nhw se fi'n o mar sin. Se. Ni fe meddal am hir o sio yn eich. Nach mai? Mae is elw as elw o chrwy gaim sy'r neher yn sy'n yn chwys gyda meddal cwig yn end. Bi'n tŵgol yn nhw'n asbeloch yn yn olwg o gwrs Na bernoch digus na fairy lights agus na rubbish. Yes. Louis Rasmataz na nolag. Yeah. Gwyl, cest y bwain yn ys ffogas ciol agus, wel, bydig yma'n un sias yle ciol ach. Ffogas creher dy laif agus ciol Tony McMahon sydd. A bwg ydy'n cwrtas ysdech ti Eason's, nw ti Chleary's, nw hebu cant cant osgwyl tim lai Clea. Dyrm wedi gwneud cael hon er yn ffichw lo yn lo wyl dy glwy ysgol e loen sio yn ffichw lo gy hawn nhw beth i'r siacht yn rhywbeth agos gwy glwysiach tu yn ffôn sio Jingle Bells nhw Silent Night o achasa cedd y yna Reversal out the door mae'r dyr Reversal Reversal am achad dyrus Wel Wel, bi'n siad o'n emsyn yn olwg yn ceol sy'n eich. Nach mi'n siad siwl a'n lwy tu ni. Wad nis lwys dyna llart o fe. Yn ceol sy'n sy'n siwpwy gys na hoti chi. Fi'n siad o'n ceart o'n gyd. A this is ceol amyd o'ch e. Yr felog. Y be? Yr chas tu hen i'r bala i'rt. Jingle Bell na ihi hiwn na taida er y musgu cihwyl. No, nir chas me. Nach mewch ihi hiwn gohol yn ymwyr er dy CD nhw. Ach, da fech, ach. Ach, nir chas mo. Ach, nir chas mo. Dys dys mwyn ty cihwyl e ta gomfwyr. Ta sa. Pan cart y gwrt dys pias o aling e. Sa. Agus cerdd cemau tu gael yn sy'n ymlaen o, wyl tu gael yn oed tebyg yn oed tebyg yn nhw'n gynnynd? Be mae dal oed teg yn tes yn Ewrop. O mai? Ca 3 fi ythos nhw mi anor. Oed teg yn cysylis yn Sbaen nhw yn iddail. Oed tan yn taimsyr gymyn rei. Ta dyna cyn teis text ychyd am y ffyr i gyda tŵn i wyl am lach i machad le hi yn nabroed i un yr dychlygon le hi dy laf o awsw wyl nid ffos am y ffeyf yr sgil o neurologist ta rhaen test ni le dyn yr rhyf rei gwn siacad wyl me ffit gwylio'r mwyr ach yn nid Fe tre di'n tynnu yn law o'n ac o bym eich, fewch? Ysdo hi? Gala. Rifre ta ober ar hyn ydy yn ymwyr yn gawn. Se. Rifre ach main operation yn sio law o'n. Se. Yn ffichw lo gwahabwyn, eg lehwyr eisiau seitr yn hwnna, y feis yn chyrim llawl warsio yn nŵmas Tony McMahon, hwys yn y clia, hal yn y carach. Yn eisiau am cwpl o dynelig yn y dyn y feis o'n bai Steve Cooney o'n ach mae'n un dilet. Beg Steve, beg Martin Hayes, agos David Power yn Pibre. Se. Trina agos Mareid Nigonil. Noel Hill, Cormac O'Beglich, agus Jack Talty. Sure. Agus Anna Carberry's levy on. Peter Carberry, agus Parag McGovern. Sure. Agus Beg Mary McNamara, agus Soraka, Inian Ferry, Soraka Costello, Shenever, Viley and Freshman. Sure. Agus Andrew McNamara. Nachiniad on chudele, nachiniad clon dy defyd yn acha. Sy'n ei ddeirwch. Clon dy defyd, ysia. Sy'n agos beg Martin Hayes o'n freshen. Martin Hayes. Agos yn ffarol yr yma cwymru wedi fi'n sy'n playlist yn Rheolwch Records na Paul O'Connor. Paul O'Connor agos Jack Telty. Chyma. Gwely, ta mae awi chyt yn ysfi lawr llwm yn ywg, ta sŵlen gwymai, agos baila cwn o ddau, bai halon y carach, bai sialon gydoros, yr chwlyfelwch, yn ychydig.
Nílis a gom fwy sin o fawr gyda'n sôl. Ta sam gwaith mai, nach mai bein iartan sy'n efeis a gyrwg o chyrim chiwyl ac hwnnw di. Gwael, heb i cenwyr ag ohos yn obroed siart, ta sŵl yn gymai chwyl y hwrt yn y chiart agos na chwyl, agos gyda gyda chwyl y fysiwch, ti agos gyda ni mewn creh agos gyda chwyd lawa, agos gyda gyrwg mai tu casa dy chwyd chiwyl yr ishmar y fi tu dy la bearr o tu. Cerch gyda'r ôl. Germ medicine surgeon, Wilshie Wraig. Abwyd. Abwyd. Cerch gyda'r ôl, Tony. Slán o gott o fawr tîn. Slán o leat y stôr, gwrdd mil yma hedyn eich. Nw i diogod. Mil y ffaldr o dwi'n.